Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salsabila Cantika. Perkenalkan, nama saya Meta Syarifah Yuni. Kami berdua dari calon anggota PIK-R SMAN Sapa akan menampilkan video mengenai tentang Sumbang 12. Dan ini dia. Tahu itu lah kan, sumbang baduo kamari. Minangkabau ado sumbang. Sumbang bagaul samo sumbang bajalan. Apo lah sumbang-sumbang tu? Sumbang tu etika yang ado ditanamkan di Minangkabau. Kalau indak mananamkan sumbang di ati kalian, ati nurani kalian, akan kanai perilaku kalian. Oh, iyo tu. Maaf, Wak, ah. Kau lai babuah mangko, Bang? Lai. Lai. Eh, kawan, aku nak kajo laki-laki, Wak. Tolong, kawan. Jadi, kawan. Ah, iya, kawan. Jadi, Bang. Makasih, Bang. Jadi. Eh, Meta, caliak ko, Meta. Caliak, eh, kawan. Onde kawan. Baa dek kawan ko. Ye. Baa tu, kawan? Onde kawan. Awak mah jaga di, ah, tak duduak, duduak onde tu kawan. Nah, onde ko duduak kawan basipuang. Oh, iya. Ah, lah, samo kawan kanai disumbang apo mah, sumbang duduak. Iya, kawan. Ah, jadi lah, kawan. Ah, duduak, kawan. Ini ngerti kalian. Iko, kata buat jadi mah. Nyo di, bagi-bagian ko. Oh, dibagikan. Iyo. Woi, mangan ko. Eh, kau kok pandang-pandang baduo ko, mangan ko? Ndak ado dah. Eh, ini ndak ado. Deh, nak bubiang deh tu doh, nak bubiang doh. Tu lah pandai awak samo disumbang apo mah? Sumbang mancaliak mah. Anak tahu doh, kawan. Deh, ya tadi ko leh. Indak. Oh, baru. Ayolah, aja boleh tu deh, kawan. Ya, kawan. Nah. Rancak boleh tu gaya awak ko. Rancak, kawan. Kalau dipandang urang lah, agak lah kami semua. Onde iyo. Onde tahu. Onde iyo. Jadi, bah, biaso ya, kawan. Kalau menunggu urang, kayak tahu ada sejarah yang Jadi. Eh, kawan. Baa tu baju, kawan? Baa tu, kawan? Awak ado minang, pakai lo baju masuak ka dalam. Tu lah samo kawan kanai sumbang pakai tu mah, kawan. Kan mano ko nyo malas kecek belakang mah? Kawan. Masa ndak elok lo? Ah, awak jadi minang ko mah, kawan. Ah, baju apo harus manutupi aurat, kawan. Oh. Ah, beko, kawan. Ah, tu mantap mah, kawan. Lah. Eh, Met, alah sudah tugas Ibu Aci ya, sejarah, Met? Entah, ndak tahu dah, nanti lah kalau bikin itu deh. Wih, bapak murid tu manjawab. Apa tu? Elok-elok lah manjawab. Maksudnyo elok-elok manjawab itu lah samo kan dengan sumbang jawab. Ah, apa ya? Dia lah, Bang, nak dia, Bang. Emang eko, emang eko. Kenapa? Kau kan, nyo minta piti lah, Bang. Bapak ada tak minta? Kau tanyo lo, ah, urusan cakap. Elok-elok lah minta piti tu. Kau indak doh. Ya, kalau elok-elok minta piti nyo agiah mah, kau ndak manggas-gas, itu lah kanai sumbang kato nyo, mah. Eh, Tika, Tika, baliak ka Tika. Eh, kawan, tak buliah ambiak tu galak doh, kawan. Baa tu, kawan? Eh, kawan lah awak padusi. Di kanai lo awak jo kawan, awak padusi, kawan. Ah, tu rancak lai mah, kanai awak jo sumbang kurengan. Ah, tu dah, kawan. Iyo, ndak tahu doh, kawan. Ndak bagai doh, kawan. Siap, boleh tu, kan? Iyo, kawan.